מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כ"ג עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ב עמוד ב' די לעצטע זעקס שורות. אמר רב יהודה אמר שמואל, גייען מיר דא ווייטער רעדן פון שאול המלך, דער ערשטער קעניג פון כלל ישראל, ער באקומט א ציווי, נעם עמלק און הרג' אויס גאנץ עמלק, פון מאן ביז פרוי צו יעדע בהמה, אלעס מוז גיין. און למעשה שאול מאכט זיך א חשבון, א חלק פון די בהמות דאס האלט ער, ער האלט ער דארף ברענגען א קרבן, דעם קעניג אגג, אים האלט ער אויכעט, און פאר דעם זאגט דער אייבערשטער איין מינוט, איך האב דיר געגעבן א ציווי נעמען גאנץ עמלק און wipe them out, און למעשה האסטו דאס נישט געטון, פאר דעם זאלסטו וויסן, נחמתי, כ'האב חרטה, דו דארפסט נישט זיין דער קעניג פון כלל ישראל, דיינע קינדער וועלן נישט ממשיך זיין, די גאנצע מלוכה וועט אוועקגיין פון דיך. און אויף דעם זאגט רב יהודה אמר שמואל, מפני מה לא נמשכה מלכות בית שאול, פארוואס למעשה נישט ווייטער אנגעגאנגען די מלכות בית שאול? כ'קען פארשטיין ער געמאכט א טעות, ער אליינס פארלירט די מלוכה, אבער ווייטער זיינע קינדער, פארוואס קענען זיי נישט נוצן די מלוכה, פארוואס קענען זיי עס נישט ווייטער גיין ביי זיי? און אויף דעם זאגט די גמרא, מפני שלא היה בו שום דופי, ס'איז גארנישט געווען פאלש אין די משפחה, ווי די גמרא איז מסביר, דאמר רבי יצחק משום רבי שמעון בן יהוצדק, אין מעמידין פרנס על הציבור, אלא אם כן קופה של שרצים תלויה לו מאחוריו. אז דו ווילסט ממנה זיין איינער אויפן ציבור, מוז ער האבן ערגעץ א can of worms, דאס הייסט עפעס מוז איך קענען אים פארהאלטן זאגן, געדענקסט די מעשה? געדענקסט דיין טאטע? געדענקסט דיין זיידע? געדענקסט? איך מוז אים קענען פארהאלטן מיט עפעס. פארוואס? ווייל שאם תזוח דעתו עליו, ווייל אויב זיין קאפ וועט אים אוועק גיין, דאס הייסט ער וועט מאכן דא עפעס א פאלשע זאך, אומרים לו חזור לאחריך, וועט מען אים סטראשענען, מען וועט אים זאגן האלא, וועק אויף, דו ווייסט, דו ביסט נישט אזוי perfect ווי דו מאכסט עס, און דו העסט טון אזא סארט זאך, מען וועט ברענגען דיין past, מען וועט רעדן וועגן דעם, מען וועט מאכן א עסק דערפון. איז פאר דעם דוד המלך, וואס ער איז דאך געקומען פון זיין זיין באבע, וואס קען מען טענה'ן, אה, ס'איז נישט קיין עכטיגע יחוס, יא א איד, נישט קיין איד, עמוני, מואבי, איז דא הייבט זיך שוין אן א גאנצע מעשה, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, דוד המלך אים האט מען געקענט פארהאלטן, איז פאר דעם איז ער געווען א פאסיגער קעניג, מה שאין כן שאול המלך, ער, זיין יחוס, זיין אלעס ארום און ארום, ס'איז נישט געווען עפעס א פעלער ביי אים, מ'האט גארנישט געקענט פאלש טרעפן. איז פאר דעם צו זאגן אז די משפחה דאס זענען די ריכטיגע זאל זיין א מלך פון כלל ישראל, דאס איז נישט די ריכטיגע זאך, און פאר דעם איז די מלוכה דארט נישט ווייטער אנגעגאנגען אין די משפחה. אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, מפני מה נענש שאול? למעשה דארף מען דא פארשטיין, דער אייבערשטער האט געפירט אז שאול המלך זאל נעמען דעם אגג און זאל אים האלטן ביים לעבן, און דורך דעם האט ער פארלוירן די מלוכה. ווי קומט דאס צו אזא סארט זאך? וואס האט ער פאלש געטון אז דער אייבערשטער זאל אריינלייגן אין אים אזא געדאנק וואס דאס זאל שפעטער צופירן אז ער פארלירט די גאנצע מלוכה? און אויף דעם זאגט די גמרא, מפני שמחל על כבודו, ער איז נישט געווען גענוג שטארק ביי זיך, ער האט מוחל געווען אויף זיין כבוד. ווי די גמרא גייט עס דערציילן וואס איז געווען די מעשה. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ובני בליעל אמרו, די בני בליעל האבן געזאגט, מה יושיענו זה, שאול המלך איז יעצט געווארן קעניג, און זיי רעדן אויף אים, דער שאול, וואס העט ער אונז קענען העלפן, ווער איז ער, ער איז גארנישט. ויבזם, מ'האט אים פארשעמט, ולא הביאו לו מנחה, מ'האט נישט געברענגט קיין מנחה. יעצט געגאנגען אביסל צייט אריבער, ויהי כמחריש און ער איז געבליבן שטיל, גארנישט, ער האט נישט געזאגט קיין ווארט. שפעטער געווען די מעשה וכתיב ויעל נחש העמוני ויחן על יבש גלעד, ווי מ'האט שוין דערציילט אויפן פריערדיגן עמוד, אויבן האט מען גערעדט דערפון אז יבש גלעד האט געהאט א פראבלעם דארט מיט נחש העמוני, און נחש העמוני געסטראשעט, די איינציגסטע וועג וואס כ'וועל מאכן א ברית מיט ענק, איז טאמער כ'קען אויסהאקן די רעכטע אויג פון יעדעם איינעם. זענען זיי געקומען לויפן צו שאול המלך, און שאול המלך גייט העלפן יבש גלעד, און האט געווינען די מלחמה. כלל ישראל האט שוין איינגעזען, קוק, דער שאול ער קען אונז העלפן, ער איז וואס ער איז, ער גייט ער גייט זיין דא דער מלך פון כלל ישראל. און מען געקומען צו לויפן צו שאול המלך, מען זאגט זאלסטו וויסן, ס'איז געווען דער עולם וואס האט דיך פארשעמט, דו דארפסט עפעס מאכן, דו ביסט מלך ישראל, דו דארפסט פאדערן דיין כבוד. און למעשה האט ער געזאגט ניין, ס'גוט, קיינער העט נישט שטארבן, לאז, ס'גוט, לאמיר ווייטער גיין. איז אויף דעם זאגט די גמרא, וויבאלד שאול המלך האט נישט געהאט דעם קוראזש זיך אויפצושטעלן, יא, איך בין מלך כלל ישראל, איך דארף פארלאנגען מיין כבוד, איך בין דער מלך און איינער וואס רעדט אקעגן דעם, איינער וואס רעדט אקעגן מיך דארף מען עפעס טון דא, און ער האט עס אדורכגעלאזט. האט דער אייבערשטער געזען, ניין, דאס איז נישט דער ריכטיגער קאנדידאט, ער איז נישט דער פאסיגער קעניג פאר כלל ישראל. איז פאר דעם האט דער אייבערשטער צוגעפירט אזא סארט מעשה אז מען זאל באקומען דעם ציווי פון אויסהרג'נען עמלק, ער וועט נישט אויספירן דעם ציווי אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און דורך דעם האט ער פארלוירן די מלוכה. ואמר רבי יוחנן משום ר' שמעון בן יהוצדק, זאגט רבי יוחנן משום ר' שמעון בן יהוצדק, כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונוטר כנחש, א תלמיד חכם וואס ער איז נישט נוקם, ער נעמט נישט קיין נקמה, אדער ונוטר, ער האלט נישט קיין גראדזש, כנחש אזוי ווי א שלאנג, א מענטש טוט עפעס צו אים, און ער בלייבט שטיל, ס'גוט, ס'איז פיין, זאלסטו וויסן אינו תלמיד חכם, דאס איז נישט קיין ריכטיגע תלמיד חכם. דעם פרעגט די גמרא וואס עפעס? והכתיב שטייט דאך אין פסוק לא תקום ולא תטור, ווי קענסטו פארלאנגן פון דעם תלמיד חכם ער זאל זיך נוקם זיין, ער זאל האלטן א גראדזש, וואס עפעס, די תורה זאגט קלאר לא תקום ולא תטור. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, ההוא בממון, דאס איז נאר ביי געלט זאכן, ביי געלט זאכן זאגט מיר די תורה לא תקום נעם נישט קיין נקמה, ולא תטור זאלסט נישט האלטן קיין גראדזש אקעגן יענעם, אבער סתם אזוי ווען איינער רירט דיך אן דיין כבוד, דו ביסט א תלמיד חכם, האסטו א חיוב אלס תלמיד חכם דארפסטו פארלאנגען פאר דיין כבוד. ווי די גמרא זאגט יעצט, ההוא בממון הוא דכתיב, ווען די תורה זאגט מיר לא תקום ולא תטור דאס איז נאר אויף א געלט זאך. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. איזוהי נקימה ואיזוהי נטירה. וואס איז נקימה? וואס איז נטירה? זאגט ער אזוי, נקימה כ'וועל דיר מסביר זיין וואס דאס איז. אמר לו, ראובן קומט צום חבר און זאגט אים, השאילני מגלך, שמעון, מיין חבר, מיין שכן, איך בעט דיך, קענסט מיר פארבארגן א סיקל, אזא מעסער וואס מען שניידט מיט דעם ווייצן? אמר לו, זאגט אים שמעון, לאו, ניין, איך וויל עס נישט געבן, איך וויל דיר נישט פארבארגן. למחר, צומארגנס, אמר לו, קומט שמעון, אמר לו הוא, קומט שמעון צו ראובן, און ער זאגט אים, השאילני קדומך, איך קען בארגן אן אקס? אמר לו, זאגט אים ראובן, דו געדענקסט וואס איז געווען נעכטן? דו געדענקסט איך האב דיך עפעס געבעטן, דו האסט מיר געזאגט ניין. איז פאר דעם זאגט אים, אמר לו, זאגט אים ראובן, איני משאילך כדרך שלא שאלתני. יעצט ווילסטו בארגן פון מיך? ניין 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 ניין. נעכטן האב איך געוואלט בארגן האסטו מיר געזאגט ניין. יעצט זאג איך ניין, איך וויל דיר נישט פארבארגן. אויף דעם זאגט די גמרא זו נקימה דאס איז נקמה. דו זאגסט איך וויל דיר נישט פארבארגן ווייל דו האסט מיר נעכטן נישט פארבארגט, דאס איז געהעריגע נקמה. ואיזו נטירה, וואס איז נטירה? אמר לו, ראובן זאגט אים, השאילני קדומך, איך בעט דיך, איך וויל בארגן דיין מעסער. אמר ליה, זאגט אים שמעון, לא, ניין איך האלט נישט דערביי. למחר אמר לו, צומארגן קומט שמעון, און ער בעט משאילני חלוקך, ראובן איך קען בארגן עפעס א קלייד פון דיך? אמר לו, זאגט אים ראובן, הילך, אוודאי, דא האסט עס, געזונטערהייט, פארוואס? ווייל איני כמותך שלא שאלתני, איך בין נישט אזוי ווי דיך וואס דו האסט מיר נישט פארבארגט, געדענקסט נעכטן בין איך געקומען צו דיר האסטו מיר געזאגט ניין, דו ווילסט יעצט בארגן פון מיך? יא, דא האסטו, איך בין נישט אזוי שלעכט ווי דיר, איך בין א גוטער, איך בין נישט אזא שלעכטער ווי דו, דו האסט מיר נישט געוואלט געבן, איך וועל דיר אבער יא געבן, זו נטירה, דאס איז פשט נטירה. און אויף דעם זאגט די גמרא, דווקא ווען עס קומט צו א געלט זאך, אויף דעם זאגט מיר די תורה לא תקום ולא תטור, אבער סתם ווען עס איז עפעס א זאך, דו האסט מיר מצער געווען, א זאך וואס עס שטערט מיך, אויף דעם זאגט ניין, זאלסטו וויסן, כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונוטר כנחש, אינו תלמיד חכם. און אויף דעם פרעגט די גמרא וצערא דגופא לא, און אויף א צער פון א גוף אז איך האב פארלעצט דא א תלמיד חכם, האט ער א חיוב ער מוז דא גיין, ווי דו זאגסט כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונוטר כנחש אינו תלמיד חכם, און וועסט מיר זאגן לא תקום ולא תטור איז נישט געזאגט געווארן אויף דעם? פרעג איך דיך והתניא אונז האבן דאך געלערנט הנבעלין ואינן עולבין, איינער וואס ווערט פארשעמט אבער פארשעמט נישט צוריק, שומעים חרפתן ואינן משיבין, זיי הערן זייער פארשעמונג אבער ואינן משיבין זיי ענטפערן נישט, עושין מאהבה, זיי טוען די מצוות מאהבה, מענטשן וואס טוען באמת די עבודת הבורא, נישט ווייל זיי ווילן האבן שכר, נישט ווייל זיי האבן מורא פון די עונשים, גארנישט, עושין מאהבה, זיי טוען דעם רצון הבורא מאהבה. ושמחים ביסורין, און די יסורים וואס זיי האבן זאלסטו וויסן נעמען זיי באהבה, זיי פארשטייען, די יסורים קומט דא אויף מיך בעסער צו מאכן, די יסורים איז אלעס א חלק פונעם פלאן וואס איך בין אויף דער וועלט. אויף די סארט מענטשן עליהם הכתוב אומר אויף דעם זאגט דער פסוק ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, די נאנטע פון באשעפער זענען אזוי ווי די זון, נאכדעם וואס ס'איז געווען דארטן די סכסוך צווישן די זון מיטן לבנה, און די לבנה האט קאמפלעינט צוויי זאלן זיין די זעלבע, זאגט דער אייבערשטער יא, דו וועסט ווערן די קליינע, אבער די זון איז ארויסגעגאנגען די שטאלצע, די גרויסע, איז דער מענטש וואס מען פארשעמט אים און ער בלייבט שטיל. און די אלע זאכן וואס די גמרא ברענגט דא זאלסטו וויסן, אויף זיי איז געזאגט געווארן ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. איז פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר, דער תלמיד חכם, ווען מען פארשעמט אים, ווען מען איז פוגע ביי אים מוז ער עפעס זאגן, נוקם ונוטר, דא זע איך דאך קלאר ניין, פארקערט, ער זאל בלייבן שטיל און אויף אים געזאגט געווארן ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. אויף דעם ענטפערט די גמרא לעולם דנקיט ליה בליביה, אוודאי ביסטו גערעכט, ווען איך זאג נוקם ונוטר כנחש, מיינט נישט אז ער זאל גיין יעצט מאכן נקמה, מיינט נישט ער זאל גיין און מאכן נטירה האלטן א גראדזש אויף אים, ס'הייסט ס'מיינט נישט אז פיזיקלי זאל ער עפעס גיין טון, נאר בליביה, ביי זיך אין הארץ דארף ער טראכטן, מיט יענעם מענטש האב איך עפעס א חשבון מיט אים. און מער ווי דאס אז א צווייטער וויל קומען און יענער וויל נקמה נעמען פאר מיך, דאס הייסט איך האב איינער פון מיינע מענטשן וואס יענער וויל מסדר זיין דעם מענטש וואס האט פארשעמט דעם תלמיד חכם, אויף דעם האט געזאגט דער תלמיד חכם, בלייב שטיל, מיש דיך נישט אריין, לאז יענעם טאקע יענעם מסדר זיין. דאס הייסט, דו ביי דיך אין הארץ, דאס זאלסטו האלטן א גראדזש, זאלסטו עפעס, זאלסט וויסן יענער האט דיך פארלעצט. יעצט קומט א גבאי דיינער, איינער פון דיינע מענטשן און וויל זיך נוקם זיין אין דיך, דאס הייסט ער וויל נקמה נעמען פאר דיך, זאל ער עס טון, סטאפ אים נישט. דו זאלסט גיין עפעס טון ווייל יענער האט דיך פארלעצט, אויף דעם זאג איך ניין, דאס קענסטו נישט טון. פרעגט די גמרא והאמר רבא כל המעביר על מדותיו מעבירין לו על כל פשעיו, איז לאז, פארקערט אפילו אין הארץ זאל ער אויך גארנישט האלטן, זאל ער זיך אינגאנצן איבערלאזן זאגן יא, יענער האט מיך פארלעצט, איך בין אים מוחל, איך וויל גארנישט, ס'איז אלעס פיין און וואויל. ווי רבא זאגט דאך כל המעביר על מדותיו מעבירין לו על כל פשעיו. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, דאס איז נאר געזאגט געווארן דמפייסי ליה ומפייס, דאס איז געזאגט געווארן אז יענער האט דיך פארשעמט און ער קומט דיך איבערבעטן, פאר דעם איז געזאגט געווארן, יעצט האלט נישט דא מיט זאגן ניין, מוחל איך זאל דיך מוחל זיין, דו האסט מיר פארלעצט, ניין, אויף דעם איז געזאגט געווארן, דו זאלסט מעביר זיין על מידותיו, ארבעט דיך איבער, יא, יענער האט דיך פארלעצט, יענער האט דיך וויי געטון, אבער ער קומט דיך בעטן דא מחילה, ער קומט דיך איבערבעטן, יעצט, יעצט נישט די פלאץ זאלסט אים זאגן, ניין, איך בין א תלמיד חכם, איך, איך זאל דיר מוחל זיין, ווי קען איך טון אזא סארט זאך, דאס איז נישט געזאגט געווארן. יענער קומט דיך איבערבעטן, אוודאי זאלסטו אים זאלסט מפייס זיין, זאלסט אים מוחל זיין, אזוי ווי רבא זאגט כל המעביר על מדותיו מעבירין לו על כל פשעיו. אז יענער קומט נישט צו דיר, און סתם יענער האט דיך פארלעצט, ביי זיך אין הארץ זאלסטו עפעס האלטן אויף יענעם, און טאמער א צווייטן וויל זיך נוקם זיין פאר דיר, זאלסטו עס טאקע לאזן. אבער פאר א געלט זאך, דא נישטא אזא זאך, נישט קיין נקימה און נישט קיין נטירה. זאגט די משנה ווייטער, ומה הן מוציאין אחת או שתיים, לאמיר זיך דערמאנען פון וואס מען רעדט דא. גייען מיר צוריק צום בית המקדש, האבן געזאגט אז אין אנהייב ווען ס'איז געקומען די עבודה פון תרומת הדשן, יעדער איינער קען עס מאכן, למעשה שפעטער האט מען געזען א גרויסע עולם געקומען, האט מען געמאכט פון דעם א פייס, ווייל מען האט געזען מ'וועט צוקומען צו א צו א צו א סכנה. וויאזוי האט מען געמאכט דעם פייס? האט מען שוין געשמועסט. מען האט גענומען אלע כהנים, מען האט זיי געשטעלט אין א סירקל, א ממונה איז געשטאנען אינמיטן, דער ממונה האט זיך געטראכט עפעס א נאמבער וואס איז העכער ווי פיל כהנים שטייען דא, און ער הייבט אן ציילן. פאר ער הייבט אן ציילן נעמט ער אפ דעם הוט פון איינעם, יעדער איינער לייגט ארויף א פינגער, און אזוי צייל איך איין פינגער צוויי פינגערס דריי און איך גיי אדורך אלע כהנים, אזוי האט מען שוין געשמועסט די נאמבער מוז זיין א העכערע נאמבער וויפיל כהנים שטייען דא, ווען איך קום אן צו די נאמבער וואס די ממונה האט אויסגערופן, זכה לו, דער כהן האט געווינען, ער גייט מאכן היינט די עבודה פון תרומת הדשן. געשטאנען די משנה, איין פינגער זאל מען ארויסלייגן, אדער צוויי פינגער זאל מען ארויסלייגן, דער אגודל, דעם thumb, דער זאל מען נישט ארויסלייגן. זאגט די גמרא איין מינוט, השתא שתיים מוציאין אחת מיבעיא, דו זאגסט מיר איך קען לייגן איינס, איך קען לייגן צוויי, איז אז דו זאגסט מיר איך קען לייגן צוויי, איז אוודאי איינס קען איך אויכעט לייגן, וואס דארפסטו מיר זאגן קענסט לייגן איינס, קענסט לייגן צוויי, אז איך ווייס אז איך קען לייגן צוויי קען איך אוודאי לייגן איינס אויכעט. אמר רב חסדא זאגט רב חסדא לא קשיא, כאן בבריא כאן בחולה. זאלסטו וויסן אין אמת'ן אריין זאגט די משנה נישט אז דו קענסט לייגן איינס אדער צוויי. אין אמת'ן אריין זאגט מיר די משנה א מענטש וואס איז געזונט ער לייגט ארויס איין פינגער. א מענטש וואס איז א חולה, דאס מיינט צו זאגן אז ביי אים ווען ער לייגט ארויף איין פינגער אטאמעטיקלי קומט דעם צווייטן פינגער מיט ארויף. וואלט געווען אפשר צייט צו זאגן אה, איים סארי, דו קענסט נישט מיטמאכן מיטן פייס, אויף דעם זאג איך דיר ניין. איינס אדער צוויי, איינס איז געזאגט פאר א געזונטע מענטש, דו לייג איינס, א מענטש איז א חולה עס קומט ארויף נאך א פינגער, פיין, דו קענסט ווייטער מיטמאכן מיטן פייס, לייג ארויף צוויי פינגערס. אויף דעם זאגט די גמרא, והתניא איך האב טאקע א ברייתא וואס זאגט אויך אזוי, ווי די ברייתא זאגט אונז אחת מוציאין, נארמאל איינס קענסטו ארויסלייגן, שתיים אין מוציאין, צוויי פינגערס ארויסלייגן דאס טו איך נישט. במה דברים אמורים בבריא, ווען איז דאס געזאגט געווארן ביי א געזונטע מענטש? א געזונטע מענטש דו האסט נאר ארויסצולייגן איין פינגער. אבל בחולה א מענטש וואס איז קראנק, אפילו שתיים מוציאין קען אויכעט ארויסלייגן צוויי פינגערס. די גמרא האט יעצט פארשטאנען, ווען איך לייג ארויס צוויי פינגערס צייל איך אים צוויי מאל. און אויף דעם זאגט די גמרא, והיחידין מוציאין שתיים. די מענטש האסטו יעצט געזאגט, א מענטש וואס איז א יחיד, הייסט ער איז א קראנקער, ער איז, רוב מענטשן קענען דאך ארויסלייגן איין פינגער, דער יחיד וואס קען נישט ארויסלייגן, ווי רש"י זאגט ער זיצט אויפן זייט, ער ליגט אין בעט, דאס הייסט ער איז א מענטש וואס איז א חולה, ער קען נישט ארויסלייגן איינס, ער מוז ארויסלייגן צוויי, מוציאין שתיים, לייגט ער ארויס ביידע פינגערס, אבער ואין מונה להם אלא אחת, אבער למעשה צייל איך אים דאס נישט פאר צוויי פינגערס, נאר מונה להן אלא אחת, איך צייל עס אים, ער לייגט ארויס צוויי פינגערס, אבער איך צייל דאס כאילו עס איז איין כהן. מען דארף דא געדענקן, דער ממונה גייט אדורך און ער האלט נישט חשבון יעדע פינגער דאס איז דעם כהן'ס דאס איז דעם כהן'ס, ער זעט א פינגער געט ער א צייל. איז אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, דער חולה, דער יחיד וואס ער מעג ארויס לייגן צוויי פינגערס, כ'גיי נישט זאגן יעצט די ממונה ציילט אה צוויי פינגערס איז צוויי כהנים, ניין, נאר וואס, ס'ווערט אנגערעכנט ווי איינס און ער גייט ווייטער צום נעקסטן כהן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ואין מונה להן אלא אחת? איז דאס אמת טאקע? מען ציילט עס טאקע נאר ווי איין פינגער? והתניא אונז האבן דאך געלערנט, אין מוציאין לו שליש, זאלסטו וויסן ווען איך לייג ארויס די האנט, איז דא א פינגער וואס די שליש, די דריטע פינגער, לאמיר מיר אנקוקן די האנט, כ'האב די אגודל דאס איז די thumb, כ'האב די אצבע, דאס איז די צווייטע פינגער, אמה די דריטע פינגער, קמיצה די פערדע פינגער, און זרת איז די פיפטע פינגער. איז זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אזוי, והתניא, אין מוציאין לו שליש, גיי נישט ארויסלייגן דעם דריטן פינגער, רעדט זיך אייביג מיטן אצבע מיטן דעם צוזאמען דאס מוז איך דיך לייגן, איז לייג נישט דעם שליש, א נארמאלע געזונטע מענטש, לייג נישט ארויס דעם דריטן פינגער, דאס הייסט דעם אצבע, צוזאמען מיטן אמה, אדער אויך נישט ולא אגודל, לייג אויך נישט דעם אצבע צוזאמען מיטן אגודל, צוזאמען מיטן thumb, זאלסטו אויך נישט צוזאמען ארויסלייגן, מפני הרמאים, פארוואס ווייל איך האב מורא ס'וועט זיין א רמאי דארטן, וואס הייסט ער זעהט ביים סוף פונעם גורל זעהט עס נאר נאך דא צוויי numbers, דער כהן לעבן מיר גייט דא געווינען, גייט ער און ער לייגט ארויס דעם אצבע צוזאמען מיטן אגודל, וויל ער מאכן כאילו עס איז דא צוויי כהנים, ווייל זיי זענען גענוג ווייט איינס צום צווייטן, איז פארדעם וויל ער יעצט גיין געווינען דעם גורל. איז זאג איך דיר זאלסטו וויסן, א געזונטער מענטש, גיי נישט אויס לייגן צוויי, לייג נישט אויס דעם דריטן צוזאמען מיטן צווייטן, און אוודאי נישט דעם אגודל ווייל דאס איז מפני רמאים, ווייל ס'זעט אויס כאילו דו ווילסט דא מאכן, ווילסט דא ארומשפילן מיטן גורל אז דו זאלסט געווינען. זאגט מיר די ברייתא, ואם הוציא שליש, אויב ביסטו יא געגאנגען, ביסט געווען א געזונטער מענטש, און דו האסט ארויסגעלייגט דעם דריטן פינגער צוזאמען מיטן צווייטן, מונה לו, זאלסטו וויסן, דעמאלס צייל איך עס. די גמרא האט פארשטאנען מונה לו מיינט, איינס פאר דעם צווייטן פינגער און איינס פארן דריטן פינגער. און ואין, אבער אגודל, טאמער דו קומסט און דו גייסט ארויסלייגן דעם אגודל, דעם thumb לייגסטו ארויס, אין מונה לו, דעמאלס גיי איך נישט ציילן פאר אים. בכלל נישט. און איך נעם דעם כהן דו לייגסט ארויס זיין thumb זאלסטו וויסן איך נעם דיר ארויס פון דעם גאנצן גורל דו ביסט מער נישט קיין חלק פון דעם גאנצן פייס, ולא עוד אלא שלוקה מן הממונה בפקיעה, און נישט נאר דאס, מען געבט אים פעטש, דער ממונה קומט און ער נעמט אים ארויס, דו ביסט א רמאי דו ווילסט דא ארום שפילן דו לייגסט ארויס דיינע אגודל, דו לייגסט ארויס דיין thumb, קום ארויס פונעם פייס, פון דעם פייס ביסטו שוין מער נישט קיין חלק, און נישט נאר דעם, מען געבט אים קלעפ ווי די גמרא גייט יעצט מסביר זיין. אבער וואס די גמרא וויל פרעגן איז, ואם הוציא שליש, דער געזונטער מענטש, בעצם וואלט ער געדארפט ארויסלייגן איין פינגער, למעשה האט ער ארויסגעלייגט צוויי. איז יעצט זאג איך דיר זאלסטו וויסן, מונים לו, ס'איז פיין, איך קוק דיך נישט אן אלס רמאי, איך קוק נישט אן אז דו ווילסט דא שפילן דעם סיסטעם, איז פארדעם מונים לו איך צייל עס. און די גמרא האט פארשטאנען מונים לו מיינט מונים לו אלס צוויי, איינס פאר דעם צווייטן פינגער און איינס פארן דריטן פינגער. איז פאר דעם זאגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר אז דער וואס לייגט ארויס דעם דריטן פינגער אויכעט ווייל ער מוז, איז עס אבער נאר איינס, דאס הייסט כ'צייל עס נישט פאר צוויי כהנים, נאר כ'צייל עס כאילו, יא ס'דא צוויי פינגערס, אבער דאס איז איין כהן. ווען דא זעה איך לכאורה מונים לו מיינט צו זאגן צוויי מאל פארשידענס, איינמאל פארן צווייטן פינגער און איינמאל פארן דריטן פינגער. אויף דעם זאגט די גמרא ניין דו האסט פאלש פארשטאנען, מאי מונין לו נמי אחת. וואס איך האב נאר געמיינט צו זאגן. אז דו ביסט א געזונטער מענטש, און דו ביסט געגאנגען אנשטאט צו לייגן דעם אצבע האסטו אויכעט ארויסגעלייגט דעם צווייטן דריטן פינגער, דעם אמה האסטו אויכעט ארויסגעלייגט. זאלסטו וויסן מונים לו, קענסט אים לאזן אינעווייניג אין דעם פייס, דו ציילסט דעם אבער אלס איין כהן, נישט אלס צוויי כהנים. איז פאר דעם זאגט די גמרא ס'נישטא אזא מושג איך זאל ציילן איינס איינעם פאר צוויי. ס'איז אייביג יעדע פינגער איז איינס, אפילו מוזטו ארויסלייגן צוויי פינגער איז עס אויך נאר ווי איין כהן. איז יעצט גייסטו ווייטער ציילן, און איך קוק אים נישט אן ווי א רמאי אז דער וויל דא שפילן דעם סיסטעם. אבער ניין, אז דו קומסט און דו לייגסט ארויס דיין אגודל, דא קוק איך דיך אן ווי א רמאי. און פאר דיר זאג איך, רבי איד, פונעם פייס זאלסטו please ארויסקומען, דו גייסט זיכער נישט געווינען דעם פייס, איך נעם דיך ארויס, און נישט נאר דאס, אלא שלא כמן הממונה בפקיעה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מאי פקיעה? וואס איז די פקיעה? וואס טו איך דא מיט אים? איך געב אים פעטש, מיט וואס? אמר רב, אמר רב, אמר רב, זאגט רב, מדרע. פרעגט די גמרא מאי מדרע, שכוח. איך האב דיר געפרעגט מען געבט אים פעטש מיט עפעס א זאך בפקיעה. פרעג איך דיר וואס מיינט עס? זאגסטו מיר מדרע. פרעג איך דיר okay, וואס איז מאי מדרע, וואס מיינט מדרע? אמר רב פפא, זאגט רב פפא, מטריקא דטייעי. ס'איז א רצועת ישמעאלים וואס מ'שמייסט מיט דעם פערדן. ווי רש"י שמועסט שוין אויס די פסוק רישיה. אז וואס א נארמאלע whip פון סוף איז א גלייכע שטיקל און דאס האט מען גענוצט צו געבן א שמייס אויפן פערד. יעצט זיי האבן געהאט א אנדערע whip וואס איז זיכער שווענצלעך ביים סוף וואס מיט דעם האב איך געגעבן א האב איך געגעבן א פאטש אויפן פערד און דאס העט אים מאכן גיין אסאך שנעלער ס'איז אסאך מער painful אויף אים. איז זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דו כהן, דו מיינסט דו קענסט דא שפילן דעם סיסטעם, דו גייסט ארויסלייגן דיין thumb, זאלסטו וויסן מען נעמט דיך און מען געט דיך מכות, מיט וואס? מיט אזא סארט whip, אזא סארט וואס האט די שווענצלעך צום סוף, וואס דאס טוט נאך מער וויי, אזא זאך האב איך גענוצט פאר א מענטש וואס האט ארויסגעלייגט דעם אגודל. אמר אביי, זאגט אביי, מרישא הוה אמינא, אין אנהייב האב איך געמיינט, מען רעדט שוין פון די whip, זאגט ער, אין אנהייב האב איך געמיינט, הא דתנן, בן בבא ממונה על הפקיעה, בן בבא אז ער איז געווען דער ממונה אויפן פקיעה, האב איך געמיינט אמינא פתילתא, האב איך געמיינט אויפן דאכט, אויפן פתיל, ווי אזוי מ'מאכט מנורה, די קנויטן, אויף דעם איז ער געווען דער גבאי. כדתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט, ווי קום איך צו רעדן פון קנויטן, אז ער איז געווען דער ממונה פון קנויטן, ווי קומסטו אריין די ווארט קנויטן דא אריין? זאג איך דיר יא, ווייל אזוי ווי אונז האבן געלערנט, מבבלעה מכנסי כהנים ומעניהן און פון זייער גארטל, מהן היו מפקיעין, פון דעם האט מען געמאכט אזעלכע רצועות האט מען געמאכט א דאכט א קנויט, ובהן היו מדליקין, און מיט דעם האט מען שפעטער אנגעצינדן ווען עס קומט צו שמחת בית השואבה. האט מען דאך געמאכט די גרויסע לעכט דארט אין עזרת נשים, און מיט דעם האט מען דאס אנגעצינדן, דאס איז געווען פון די הויזן און פון די גארטלעך פון די כהנים כהנהדיוץ. איז האב איך געמיינט, קוק די לשון שטייט דא, מהן היו מפקיעין, האב איך געמיינט, כ'ווייס אז ס'דא געווען איינער עפעס א גבאי, ס'איז געווען בן בבא ממונה על הפקיעה, האב איך געמיינט, דאס איז געווען זיין דזשאב, אז ער איז דא געווען ממונה צו מאכן די קנויטן. אזוי האב איך געמיינט. אבער כיוון דשמענא להא דתניא יעצט וואס איך האב געלערנט, אזוי האט מען יעצט געזאגט, ולא עוד אלא שלא כמן המפקיע, יעצט וואס איך האב געזען דא, אז ס'איז דא איינער וואס כאפט קלעפ, מיט וואס? בפקיעה, דעם לשון פקיעה, אמינא האב איך שוין פארשטאנען, מאי פקיעה, וואס איז ער געווען די גבאי פון אויף פקיעה, וואס מיינט דאס, נגדא, א רצועה, א whip, דאס איז געווען זיין ארבעט, ער איז געווען דער וואס האט געשלאגן, וואס הייסט? מ'האט געזען איינעם וואס ער האט דא געשפילט דעם סיסטעם, וואס מ'האט אים געדארפט געבן אפאר קלעפ, האט מען אים גענומען דא צו דעם מענטש, בן בבא, און ער איז געווען די גבאי אויף דעם, און ער האט גענומען יענעם האט אים אריינגעשמיסן. זעט מען פון דעם די גאנצע בית המקדש, נישט געווען סתם עפעס א כאילו יעדער טוט וואס איך וויל, איך קום איך גיי, ניין ניין ניין, ס'איז געווען אלעס מיט א סיסטעם, ס'איז געווען א ממונה אויפן צייט, ס'איז געווען א ממונה אויפן פיאות, ס'איז געווען א ממונה וואס איז דא אויפן פעטש, אלעס איז געווען מסודר אלעס איז געפארן כדי עס זאל פארן ווי א זייגער. זאגט די משנה ווייטער, מעשה שהיו שניים שווין ורצין ועולין בכבש. האט מען געהאט אין די משנה א מעשה, די משנה האט אונז דערציילט אז בראשונה די פארן פיאות איז געווען, איז בעצם יעדער איינער וואס האט געוואלט מאכן תרומת הדשן האט געקענט מאכן תרומת הדשן, בזמן שהן מרובין האט מען געמאכט א race, מען שטעלט זיך אוועק אונטן ביי דעם כבש, ס'איז דאך געווען 32 אמות לאנג, מען מאכט א race ווער גייט ארויף אויבן די ערשטע, ווער קומט אן די ערשטע אין די לעצטע פיר אמות, ער האט געוואנען, זכה לו, ער גייט מאכן די עבודה פון תרומת הדשן. די משנה דערציילט, פעם אחת, זענען צוויי אנגעקומען כמעט אויבן צום זעלבן צייט, און איינער געזען ער גייט דא פארלירן, ס'טויגט נישט די מצב, האט אים געגעבן א שטופ, יענער איז אראפגעפאלן פון די מזבח און האט זיך צובראכן א פיס. געזען מען קומט צו א מצב פון סכנה, האט מען מתקן געווען, תרומת הדשן פון יעצט און ווייטער גייט נאר מיט א פייס. זאגט די גמרא תנו רבנן, מעשה בשני כהנים, איך וועל דערציילן א צווייטע א צווייטע מעשה מיט צוויי כהנים, שהיו שניהם שווין, ורצין ועולין בכבש, ווייטער די צוויי לויפן ארויף, און מען זעט די מצב איז ענג, ביידע דא קיינער קען נישט ריכטיג געווינען, וואס האט איינער געטון? קדם אחד מהן לתוך ארבע אמה של חברו, און מען זעט אז ביידע קומען אן דא די זעלבע צייט, און איך זע די מצב איז זייער ענג. נטל סכין ותקע לו בליבו, איז איין כהן געגאנגען, גענומען א מעסער ארויס פון טאש, און ער געט אים א שטאך אריין אין הארץ אריין. ער געוואלט מאכן די עבודה, לויפט ארויף און ער זעט די מצב איז ענג, נעמט א מעסער, א שטאך אריין אין הארץ אריין. עמד רב צדוק על מעלות האולם, איז רב צדוק געזען אזא מצב וואס איז דא געשען, שטעלט ער זיך אויף אויפן מעלות פון די אולם, און ער וויל מעורר זיין דעם עולם, קוק וואס טוט זיך דא, קוק ווי פאר מצב וואס מ'איז דא אנגעקומען, ואמר און ער זאגט צו זיי, אחינו בית ישראל, כלל ישראל, מיינע ברידערס, קוקטס אן דאס, שמעו, הערטס מיך אויס, הרי הוא אומר כי ימצא חלל באדמה, מיר ווייסן אז מ'טרעפט א טויטע מענטש, איז דא א מצוה פון עגלה ערופה, ויצאו זקניך ושופטיך, און מ'דארף דיר גיין ברענגען א קרבן. און ער זאגט צו זיי, אנו על מי להביא עגלה ערופה? ווער דארף דא ברענגען פאר די וואס די מעשה וואס איז דא געשען? איינער איז דא געשטארבן, דאס הייסט געשטארבן, מיר זעען עס יא געשטארבן נישט געשטארבן, אבער מען האט איינעם דא געשטאכן, ווער דארף דא ברענגען א עגלה ערופה? על העיר או על העזרות? איז דאס די מענטשן פון ירושלים, זיי דארפן ברענגען? אדער ניין, די כהנים, מיר דארפן ברענגען? וואס הייסט האט מען געוואלט מעורר זיין דעם עולם דא כאילו, קוקטס וואס פאר מצב מ'איז דא אנגעקומען. ווער איז שולדיג דאס? איז דאס די גאס? איז דאס די מענטשן פון ירושלים וואס בלוט איז געווארן אזוי ביליג ביי זיי? פשוט מ'קען איינעם גיין הרג'נען און ס'איז ליידער אנגעקומען צו ענק כהנים אויך צו אזא סארט מצב אז okay דיין חבר, זאל ער יא לעבן זאל ער נישט לעבן, בלוט איז געווארן זייער ביליג ביי ענק. אדער ניין איז דאס א פראבלעם ביי אונז אין עזרה צווישן אונז כהנים אז אונז האבן נישט קיין רעספעקט איינער פונעם צווייטן, אונז זענען נישט, ס'גייט אונז נישט אן, מיר אליין, ס'נישט קיין פראבלעם פונעם גאסט וואס איז אריינגעקומען צו אונז, נאר מיר אין די עזרה, אונז פארשטייען נישט דעם value פון א צווייטן. כאילו האט זיי געוואלט מעורר זיין, געהו כל העם בבכיה, די עולם האט זיך ארויסגעלאזט מיט א געוויין, געמאכט געשריי, א געוויין. אבער בא אביו של תינוק, איז געקומען דער טאטע פון דעם כהן וואס מען האט אים געשטאכן, ווי די גמרא רופט עס אן תינוק לשון חיבה, ומצאו כשהוא מפרפר, האט מען געזען זיין זון ליגט דארט און איז צוגעגאנגען צו אים און ער זעט ער לעבט נאך ער הענגט נאך אן ביי א שטריק, ער איז נאך נישט געשטארבן, אמר האט ער געזאגט, הרי כפרתכם, איך בין ענק מוחל, הרי כפרתכם, לאמיר האפן אז דאס איז ענקער כפרה, דאס הייסט מיין זון איז דאך דא ארויפגעלאפן ווייל ער האט געוואלט מאכן א עבודה, ער איז נישט ארויפגעלאפן ווייל ער וויל כאפן עפעס א צווייטע זאך, ער וויל מאכן א מצוה, געוואלט מאכן א עבודה, און למעשה איז ער דא געשטארבן אויפן מזבח, זאל ער זיין דעם קרבן, זאל ער זיין די כפרה פאר ענק כהנים. ועדיין בני מפרפר, זאלסטו וויסן מיין זון איז נאך, ער לעבט נאך ביי א שטריק, דאס הייסט, ער הענגט נאך אן, ולא נטמא סכין, די מעסער וואס ליגט אינעווייניג אין אים איז נישט טמא, נעם עס ארויס פאר ס'זאל ווערן טמא, ווי מ'ווייסט נאך, א מעטאל, יעדע זאך איז א מעטאל, וואס גייט אין א טויטע מענטש, האט עס די דין אזוי ווי די מענטש אליינס. איז פאר דעם זאגט ער קום, שנעל נעם ארויס די מעסער דא, מיין זון איז נאכנישט טויט, איז נאכנישט טויט, נאכנישט דא קיין מיתה אויף דעם, נאכנישט דא קיין טומאה אויף דעם. ללמדך, לערן איך פון דעם, זעסטו פון דא שקשה עליהם טהרת כלים יותר משפיכת דמים. ס'איז וויכטיגער געווען ביי זיי די טהרת כלים אז ס'זאל בלייבן טהור, ווי א מענטש איז געהארגעט געווארן. די גמרא גייט באלד קלערן ווי קען מען צוקומען צו אזא סארט מצב. וכן הוא אומר אזוי שטייט אויך, וגם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד עד אשר מילא ירושלים פה לפה. אז מיתה, דאס איז געווען א זאך וואס איז ליידער געווען דארטן צווישן זיי א זאך וואס מען טרעפט, ווי ס'שטייט דארטן ביי מנשה, אז וואס איז געווען דארטן וגם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד עד אשר מילא את ירושלים פה לפה. איז על כל פנים, זעה איך דא דאס איז געווען די מעשה, אונז האבן געהאט א מעשה פון אונזערע משנה, וואס דארטן איז געווען א מעשה מ'האט איינעם אפגעשטופט האט זיך צובראכן א פיס, שפעטער האט מען געהאט נאך א מעשה דא, וואס איינער גענומען א מעסער האט מען געגעבן א שטעך אריין אין הארץ אריין. איז פרעגט די גמרא, האי מעשה קדים, צווישן די צוויי מעשות, לאמיר ערשט דא פארשטיין, לאמיר פארשטיין טעכניש, וועלכע מעשה איז געווען ערשט דא? דער וואס האט זיך צובראכן א פיס, אדער דער וואס מיר געבן א שטעך אריין דא? זאגט ער אזוי, אילימא דשפיכת דמים, ווילסטו זאגן די מעשה פון שפיכת דמים, דאס איז געווען ערשט, די מעשה וואס מען האט יעצט דערציילט, אז איינער איז געווארן, מען האט אים געגעבן א שטעך אריין אין הארץ, די מעשה איז געווען ערשט, פרעג איך דיר אויב אזוי, השתא אשפיכת דמים לא תקינו פייסא. זעהסט דאך אז די מעשה איז געווען ערשט, און נאכדעם האט מען נישט געמאכט קיין פייס. נאר שפעטער ווען איינער איז אראפגעפאלן פון, ווען מען האט איינעם געגעבן א שטופ, יענער האט צובראכן א פיס, דעמאלס האט מען געמאכט א פייס. און אויף דעם פרעג איך דיר, השתא אשפיכת דמים לא תקינו פייסא, אויב ווילסט מיר זאגן די מעשה איז ערשט געווען מען האט איינעם געשטאכן, און לכאורה איז דארט נישט געווען קיין פייס, ביז ס'איז צוגעקומען נאכאמאל צו א צווייטע מעשה און דעמאלס האט מען ערשט געמאכט א פייס, פרעג איך דיר קען עס דען זיין אנשברה רגלו תקינו? ווילסט מיר זאגן אז מען האט איינעם געשטאכן, אה, דאס איז okay, מען דארף נישט מאכן קיין פייס. מען האט איינעם אראפגעשטופט, ער האט צובראכן א פיס, אה, אוודאי מען דארף מאכן א פייס, מען קען נישט אנגיין אזוי. דאס קען דאך נישט זיין. אלא מוז מען זאגן דנשברה רגלו קודם. אלא מאי מוז מען זאגן די מעשה וואס יענער האט זיך צובראכן א פיס, דאס איז געווען ערשט. און אויב אזוי פרעג איך דיר, אויב די מעשה מיט יענעם צובראכן א פיס איז געווען ערשט, און גלייך נאכדעם האט מען געמאכט א תקנה אזוי ווי ס'שטייט אין אונזערע משנה, פרעג איך דיר אויב אזוי וכיון דתקינו פייסא ארבע אמות מאי עבודתייהו? דא איז דאך געווען די זעלבע מעשה מ'איז ארויפגעלאפן און מ'האט געזען אז די מצב ווערט קנאפ, האט ארויסגענומען א מעסער. אבער אויב די מעשה וואס יענער איז אראפגעפאלן פונעם מזבח און צובראכן א פיס איז געווען ערשט און מ'האט שוין גלייך געמאכט א תקנה אז מ'גייט מער נאר מאכן מיט א פייס, ווי קען זיין אז ס'קומט צו אזא סארט מעשה אז נאכאמאל זיי לויפן ארויף און איינער שטעכט דעם צווייטן? כ'האב געמיינט מ'האט מתקן געווען דעמאלטס צו מאכן א פייס, און מ'האט געמאכט א תקנה מ'זאל מאכן א פייס איז אויס די סארט מעשה בכלל ארויפלויפן, די גאנצע race עקזיסטירט מער נישט מער, איז אויב אזוי ווי קומט עס צו אזא סארט מעשה? דעם ענטפערט די גמרא אלא לעולם דשפיכת דמים קודם. זאלסטו וויסן אין אמת'ן אריין, די מעשה מיט שפיכת דמים, דאס איז געווען ערשט. ערשט איז געשען די מעשה אז איינער האט ארויסגענומען א מעסער, יענעם געגעבן א שטעך אריין אין הארץ אריין. נאר וואס, ומעיקרא סבור איקרא בעלמא הוא. רבנן האבן געמיינט, אזא מצב, א כהן זאל קענען ארויסנעמען א מעסער אויף א צווייטן, דאס מאכט זיך אמאל, אבער נישט פשט איז דא אז זיי קריגן זיך ווער קען מאכן די עבודה. נאר אין אמת'ן אריין די צוויי כהנים האבן שוין געהאט א סכסוך צווישן זיך וואס גייט שוין אן א לאנגע צייט, און דא האט ער גענומען די opportunity, ווייסט איך וויל דיך מאכן די עבודה, יעצט איז מיר די בלוט הייס געווארן, ער נעמט ארויס א מעסער געבט אים א שטעך אריין. דאס הייסט נישט באמת אז די גאנצע זאך איז געשען וועגן מען האט געוואלט מאכן תרומת הדשן, באמת זיי צוויי זיי האבן שוין געהאט א סכסוך צווישן זיך, נאר יעצט האט זיך עס ארויסגעלאזט, און פאר דעם האט מען נישט געמאכט קיין תקנה, האט מען עס געלאזט, ווייסט וואס, זאל איינמאל געשען, נו, בדיעבד, כ'קען הערן אזא סארט זאך, גיי מאכן וועגן דעם א פייס, נא, דאס פעלט נאכנישט אויס. אבער כיוון דחזא אפילו ממילא אתי לידי סכנה, אבער למעשה שפעטער האט מען געזען, האט איינעם אראפגעווארפן, יענער האט זיך צובראכן א פיס, און דאס איז דאך טאקע יא נאר געווען ווייל יענער האט געוואלט פשוט מאכן די עבודה, און פאר דעם איז צוגעקומען צו א מצב פון סכנה, תקינו רבנן אפייסא, רבנן געזאגט ניין, ווייטער אנגיין אזוי דאס קען איך שוין נישט, לאמיר מאכן א פייס, פון יעצט און ווייטער עס וועט נישט זיין קיין race, ווען מען וויל מאכן, די עולם וויל דא קומען צוזאמען, לאמיר מאכן א פייס, מאכן א גרויסע רינג, לאמיר צוזאמנעמען די עולם און מען וועט מאכן א גורל. און מרא דפרטי איז צו נעמען די מעשה און אביסל בעסער פארשטיין וואס איז דא געשען מיט די צוויי כהנים, וואס איז יא געשען וואס איז נישט געשען, דאס וועלן מיר זען אויפן קומענדיגע עמוד.